Insya Allah nih siap bang. Bisa dong. Iya bang. Bismillah ya. Bismillah bang. Iya bang. Ini benar-benar bahaya, Bang. Kalau sampai Sukri berhasil menemukan keturunannya si Agil, Bang, celaka 12 kita, Bang. Ini bakal ribet urusan warisan kita berdua, Bang. Iya, gue tahu. Itu juga yang jadi pikiran gue. Terus bagaimana jalan keluarnya? Kin, gue denger Babe Sueb tuh percaya sama omongan si Sukri. Kalau si Agil itu melarikan diri ke Bekasi Utara. Terus dia menikah di sana, dia punya anak. Dia meninggal gara-gara penyakit malaria. Nah, itu dia tuh Bang, yang lagi diselidikin sama si Sukri. Malah kabarnya Bang, si Sukri itu udah menemukan anaknya si Agil di Jakarta. Yang bener loh, si Sukri udah nemuin tuh anak. Bener Bang. Bang, mendingan kita duluin aja si Sukri untuk nemuin anaknya si Agil. Supaya warisan kita berdua aman Bang, nggak keganggu. Ya iyalah, sekarang kita tinggal berusaha. Bagaimana supaya Babe percaya sama kita berdua? Itu dia masalahnya Bang. Babe nggak percaya sama kita. Makanya dia pakai tenaganya Sukri untuk jadi intel. Iya juga sih. Terus bagaimana Bang? Gimana kalau kita nyuruh orang buntutin si Sukri? Buntutin? Gini Kin. Kalau kita buntutin, kita bisa mendeteksi di mana keberadaan si Sukri. Begitu si Sukri menemukan anaknya si Agil, kita tinggal dulu win, kita beresin begitu, Kin. Bener Bang, itu namanya ide bagus Bang. Ketemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Allahumma anta salam wa minka salam alaika ya Rasulullah. Innaka ya Allah. Ini orang doanya lama banget sih. Bisa kagak kebagian rezeki kita nih. Allahumma shalli ala Muhammad salatin tunjid. Kebagian gua, banyakan dia doanya. Ah, gue cabut duluan ya. Lu gak ikut dagang, Vi? Kagak ah, gue masih banyak urusan. Udah deh. Yuk, oke. Oke. Amin. Amin ya Allah. Ah, tapi kayaknya lengkap. Gak ada yang hilang. Berat juga ya. Ah, selesai, Boy. Jatuh. Boy, di sini mah bener-bener ya. Waktu itu adalah uang, Boy. Hubungannya apa sama gue? Lu doa kelamaan. Dengerin ya. Gua tuh bukan doa kelamaan atau kependekan. Gua lagi berusaha untuk khusus khususnya. Biar nih dagangan kita laku, rezekinya banyak. Tapi kan banyak waktu yang terbuang percuma, Boy. Nah ini yang seru. Kagak ada doa yang percuma dan sia-sia. Yang percuma dan sia-sia itu adalah orang-orang yang gak pernah mau berdoa sama Allah alias sombong. Dan pasti dibenci Allah dong. Rasulullah aja ngajarin kita, setiap satu pentol jarum yang jatuh ke bawah dan kita mau nyarinya kudu pakai doa dulu gitu. Ah, lu pakai ceramah lagi ah. Kita mau jualan bukan ceramah. Yuk, ah, cabut ah. Orang ya orang. Tak, jalan tak. Yang beli pada kabur. Ayo, cepet ah. Tunggu, Bang. Ya, ya. Bang, udah bayar tadi ya? Wah, bohong lu belum bayar lagi. Cepet ah. Udah. Udah beneran? Udah. Ya udah. Hari ini gratis katanya. Aduh. Lagi dah nih. Sakit lagi, Kang? Iya nih, Jam. Kambuh lagi nih. Kalau Akang mau istirahat, istirahat aja, Kang. Saya bisa jaga warung sendirian. Gak usah, Jum. Nanti juga sembuh kok. Ya, tapi saya khawatir, Kang. Nanti kalau sakitnya keterusan gimana? Lu, Jum, amit-amit dah. Jangan sampai keterusan, Jum. Kita kan harus terus dagang, Jum. Mbak, ayo Mbak. Barang impor, Mbak. Bu, sini, Mbak, ayo Bu. Mbak, Mbak. Barang impor, Mbak. Ayo, Mbak. Gengsi nambah, Bu. Sini, Bu. 8, Bu, ya. Bu, lagi, Bu. Bu, ini murah bingit, Bu. Alhamdulillah, rabbil alamin. Punya bagus. Edun lu, Boy. Siapa yang edun, ah? Itu dagangan lu laris manis begitu pakai amalan apaan lu sampai edun begitu? Amalan gue kemenyan satu gunung sama tanah kuburan seember. Ya doalah, kan tadi gue bilang, setiap gue berangkat dagang nih, beres-beresin dagangan, gue selalu doa sama Allah. Karena sehebat apapun gue ngejajain semua nih, kalau Allah nggak ngizinin, nggak bakal laku-lakuan. Kira-kira begitu. Boleh kali ya? Bu, lagi, Bu. Huwa amanna bihi wa alaihi tawakkalna. فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, adem banget rasanya, Bang. Ada yang murotal Quran di musola ini. Udah lama nggak ada yang ngaji di sini, Bang. Kok bisa begitu, Cang? Iya, emang nggak ada orangnya juga sih, Bang. Udah pada ubud dunia kali. Udah gitu mereka seneng mencar-mencar. Ada yang dagang somai, bakso, toprak. Ada juga yang mijit keliling. Pada lupa deh jadi sholat berjamaah. Maaf ya, Cang, ya. Bukan Anda mengajar ini. Mestinya musola itu dipenuhi oleh jamaah. Sebab ketika sebuah musola dipenuhi oleh jamaah, berkah Allah turun dari langit. Masya Allah, Alhamdulillah. Sekarang gini aja deh. Gimana nih musola? Kita usahakan untuk terpenuhi oleh banyak jamaah. Alhamdulillah kudu sih emang ya, Bang. Minimal enggak warga-warga sekitar musola. Iya, Bang. Aneh setuju, Bang. Kita tarik-tarikin deh tuh, kita ajak-ajakin untuk menuin aktivitas di musola termasuk jamaah tadi. Iya, Bang. Insya Allah aneh siap, Bang. Bisa dong. Iya, Bang. Bismillah ya. Bismillah, Bang. Iya, Bang. Lagi. As-salatu khairun minan naum. As-salatu khairun minan naum. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kemana?